Tuir Ministru Justisa nia observasaun, atuál Diretór Polísia Sientífiku no Investigasaun Kriminál iha dezempeñamentu servisu no iha komunikasaun ne'ebé di'ak ho ninia membru sira durante ne'e. Ministru Justisa Sérgio Hornai hato'o asuntu ne'e tanba atuál Diretór PCIC hasoru knaar ida-ne'e durante tinan barak ona, no nia hatudu servisu ho profisionál no iha kapasidade di'ak duni. Ha'u la mai atu defende, maibé Doutór Vicente Britos ema ida ho kbiit ne'ebé mak iha koñesimentu, nia hahú estabelese hamutuk ho nia kolega sira, halo aliserse ba iha PCIC. To'o iha nia tempu, razaun nia bele hetan substituisaun. Mas se nia bele iha prestasaun ida sei di'ak, ita aproveita ba iha ne'ebá. Labele mai ho emosaun ka ho subjetividade. Portantu, hirak-ne'e hotu ita tenke tetu. Se iha razaun para halo substituisaun, tanba karik nia la iha kapasidade, entaun iha razaun para atu halo substituisaun. Maibé hirak-ne'e hotu labele ho emosionál. Tanba ha'u fiar katak Doutór Vicente, ha'u la hatete ba buat hanesan fó apoiu sira hotu-hotu ba iha nia katak atu halo rekondusaun, maibé nia iha kapasidade para atu halo servisu sira-ne'e. Se labele, karik lakohi ita tenke troka. Bom, ha'u labele pronunsia lai, ne'e lai, porque ita-boot sira hatete hela mai ha'u katak ninia ne'e mandatu ne'e hotu, ka komisaun de servisu ne'e hotu, bele iha prorrogasaun. Katak nia la hatete dehan tinan haat hotu, bele prolonga dala ida de'it, se liu ida-ne'e, ne'e labele. Maibé iha konfiansa nia bele halo servisu ida-ne'e. Se iha buat ruma ne'ebé maka iha gravidade, bele halo sesa sira-nia mandatu por razaun de sirkunstánsia sira ne'ebé agravu, entaun ita bele foti. Maibé hirak-ne'e hotu tenke liuhusi prosesu ida, ne'e? Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.